Así de borroso amaneció Yacanto. Hola, Fruper. Tenemos a Toto Mesa echándole agua. Muy bien, Toto Mesa. No, echale más eso. A los arbolitos más grandes tenés que echarle entero. Listo, bueno, dale. Dale, metele. Hasta 3 horas por recorrer. Buen día, Yacanto. ¿Hacemos parrillita hoy o no?
Hola a todos, somos Gaucho y Gauchito. Y bueno, les mostramos un poquito de lo que es nuestra zona. Por la ruta argentina hemos de andar, disfrutando las vivencias en familia. Somos Gaucho y Gauchito, les queremos presentar. Es nuestra que es nuestra pesca, los paseos familiar. A veces los recuerdos también hemos de mostrar. No dejen de seguirnos, comentar y denle like. Somos Gaucho y Gauchito, gracias por mirar. Corre, Forrest, corre. Forrest Gump. Corre, Forrest. Por la ruta argentina hemos de andar, disfrutando las vivencias en familia. Somos Gaucho y Gauchito, les queremos presentar nuestros viajes, nuestra pesca, los paseos familiar. A veces los recuerdos también hemos de mostrar. No dejen de seguirnos, comentar y denle like. Somos Gaucho y Gauchito, gracias por mirar. Estoy en el medio de la nada. Con esa canción me estoy por cortar la vena. Ahí tenés, Juan Fuente. Sí. Bueno, acá está por poner el inodoro. Acá está con la mecha, está. Acá está el imboro. ¿Todo bien? Bien. Ya tenemos inodoro. Ya tenemos imboro. Ya tenemos imboro. Imboro. A ver. Ahí está el agujerito. Faltaba esto nomás, amigo. Hacer el agujero y amurarlo. Chao, a la bosta.
loca.